Dwi'n gyfrif o lamb o math o bethau. Gyda mi bobl sydd yn gweithio ar adran llifogydd, hamdden, canolfan ymwelwyr coed y brenin, tîm yn delio efo problemau amaethyddol, llygredd, monitor o, bob dim i ddweud y gwir sydd yn digwydd yma yn Gogledd Orllewin. Mae gennym ni heria ar gyfer y dyfodol efo pwysau amgylcheddol, pwysau ariannol sydd arno ni ac wrth gwrs pwysau gwaith angen gwneud mwy yn y dyfodol. Ond dwi yn teimlo hefyd bod yna gyfleoedd mawr i ni trwy gydweithio efo cyrff eraill, y deddfa newydd sy'n dod i fewn, y deddfa amgylchedd a'r deddf llesiant newydd. Mae yna gyfleoedd yn rheini i ni wneud pethau gwahanol, pethau newydd a gweithio mewn ffyrdd newydd efo'n partneriaid.